Makar Sankranti no kitingwi musuk rokno charimani nukjakha Montri Bokhorok Narendra Modi no. New Delhi ni sakni tongthai nok bwskango no musuk rokno jabra charikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Phiya ba musuk rokno charimani abo puilaya. Age rogo bo Montri Bokhorok musuk rokno jabra charimani rok nukjagwi no tongo. Montri Bokhorok wngnani swkang Gujarat ni montri okra tongmani jorao bo musuk rokni okni phaising kaham naikolmung tei joto sebrok phiyogwi rwkha Narendra Modi. Teisa montri bokhorok wngmani ulo bo 2019 bisini September talo Mathura o ha kotor gwnangwino musuk rokni bagwi vaccine ni pirlaimungo thangwi mwtai rwmani bo nukjakha montri bokhorok Narendra Modi no. Hindu rokni bagwi Makar Sankranti ni kwthar salo musuk rokno charwmani abo belai kheno kaham hinjago. O raidani kahaino montri bokhorokni tongthai nogo musuk rokno charimani bo nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.